Merhaba küçük arkadaşım. Bugün seninle birlikte rengarenk bir ormanın biraz farklı bir gününe doğru yolculuğa çıkacağız. Bu yolculukta bize eşlik edecek çok tatlı dostlarımız var. Onlarla tanışmaya hazırsan başlayalım. Şimdi gözlerini kapat ve derin bir nefes al. Bir orman hayal et. Güneşin ışıkları ağaçların yapraklarının arasından süzülüyormuş. Yere altın sarısı ışıklar bırakıyormuş. Her yerde rengarenk çiçekler varmış. Beyaz papatyalar, sarı çiçekler, minik mor çiçekler. Kuşlar neşeyle şarkı söylüyor, yapraklar fısıldaşıyormuş. İşte şimdi o ormandayız. Küçük bir patika ormanın içinden kıvrıla kıvrıla uzanıyormuş. Ama bu ormanda bugün biraz farklı bir şeyler olacakmış. Fil Yumo o sabah patikanın kenarında yürüyormuş. Birden durmuş. Başını kaldırmış, gökyüzüne bakmış. Demiş. Güneş neden böyle soluk? Dikkatlice baktığında fark etmiş. Güneşin önünde kocaman bir bulut duruyormuş. Bulut güneşi engelliyor. Belki biraz üflersem bulut kenara çekilir. Böylece güneşi görebiliriz, demiş. Yumo derin bir nefes almış. Tam üflemek üzereyken birden durmuş. Buluta bakmış. Eğer çok üflersem bulut korkabilir, demiş kendi kendine. Sonra nazikçe puf. Ama bulut hiç kıpırdamamış. Yumo başını yana eğmiş. Demek bu kadar kolay değilmiş, diye mırıldanmış. Biraz şaşkın, biraz da kaygılı yolda yürümeye devam etmiş. Biraz ileride zürafa Tito en yüksek dallardan yaprak yiyormuş. Ama o da durmuş. Bugün yapraklar neden bu kadar soluk görünüyor, demiş. Başını kaldırmış, bulutu görmüş. Boynunu uzatmış, biraz daha uzatmış. Neredeyse buluta değecekmiş. Nazikçe bulutu itmeye çalışmış. Ama bulut yerinden oynamamış. Tito şaşkın şaşkın bakmış. Başaramadım, demiş kendi kendine. Bulut uyuyakalmış. Belki biraz beklersem kendi kendine uyanır, demiş. O sırada küçük tavşan Mimo çimlerin arasından papatya topluyormuş. Bir an durmuş. Etraftaki renklerin biraz soluk olduğunu fark etmiş. Başını kaldırmış. Bu da ne, demiş. Bulutu fark etmiş. Sevgili bulut, biraz kenara çekilebilir misiniz? Bulut hiç hareket etmemiş. Sanırım beni duymuyor, demiş.
Belki biraz daha yükseğe çıkıp ona yaklaşmalıyım demiş. Hemen bir ağaca tırmanmış. Dalların arasından yukarı doğru zıplamış. Hey sevgili bulut, beni duyabiliyor musun? Buluttan hiç cevap gelmemiş. Bu sefer daha yükseğe sıçramış. Hey bulut, biraz güneşi görebilir miyiz? Ağacın son dalına kadar çıkmış. Fakat dallar o kadar inceymiş ki sesini duyurmak için zıplarken kırılıvermiş. Mimo yumuşak çimlerin üzerine düşmüş. Şaşkın bir şekilde gözlerini kırpmış. Olmadı demiş. Yoluna devam etmeye karar vermiş. Yol boyu ne yapabileceğini düşünmüş durmuş. Bir süre sonra üçü ormanda karşılaşmışlar. Birbirlerine bakmışlar. Hepsi aynı şeyi düşünüyormuş. Denemişler ama başarılı olamamışlar. Üçü de biraz sessiz durmuş. Gökyüzüne bakmışlar. Bulut hala oradaymış. Tavşan Mimo aniden zıplamış. Buldum galiba demiş. Bulutu güneşin önünden hep birlikte çekebiliriz. Zürafa Tito başını sallamış. Evet, hep birlikte buluta buradan seslenirsek bizi duyup uyanır. Fil Yumo heyecanla evet hadi demiş. Ama tavşan onlara engel olmuş. Durun. Eğer hepimiz birden yüksek sesle konuşursak bizden korkabilir. Fil ve zürafa tavşana hak vermişler. Peki ama onu nasıl uyandırabiliriz? Tavşan biraz düşünmüş. Bulutu korkutmadan uyandırmanın bir yolunu biliyorum demiş. Diğerleri iyice meraklanmış. Tavşan devam etmiş. Bulutu gıdıklarsak bulut korkmadan uyanır ve güneşin önünden çekilir demiş. Diğerleri hadi yapalım demişler. Zürafa peki ama buluta nasıl yaklaşabiliriz demiş. Ben buluta ulaşmak için uzadım ama ulaşamadım. Fil benim bir fikrim var demiş. Eğer üst üste çıkarsak boyumuz uzar ve buluta yaklaşıp onu usulca gıdıklayabiliriz. Hepsi filin bu söylediğini çok sevmiş. Hemen harekete geçmişler. Önce Yumo yere sağlamca basmış. Zürafa Tito onun sırtına çıkmış. Tavşan Mimo da Tito'nun boynundan hızlıca yukarı tırmanmış. Artık buluta çok yakınlarmış. Mimo buluta bakmış. Bulut hala sessizce uyuyormuş. Mimo gülümseyerek küçük patisini uzatmış. Bulutu hafifçe gıdıklamış. Bulut birden kıpırdamış. Titremeye başlamış. Yavaşça sağa doğru kaymış. Sonra biraz daha ve biraz daha. Derken güneş yeniden ortaya çıkmış.
ışık ormana yayılmış. Ağaçlar parlamış, çiçekler ışıldamış. 3 arkadaş aşağıda tekrar buluşmuşlar. Birbirlerine bakmışlar ve kıkırdayarak gülmüşler. Mimo demiş ki, tek başımıza olmazdı. Zürafa Tito tamamlamış. Evet, birlikte yaptık. Fil Yumo da neşeyle eklemiş. Birlikte başardık. Ve orman o gün her zamanki renklerine geri dönmüş. Gökyüzünde uzaklaşan bulut son bir kez durmuş. Ve 3 küçük damlayı yeryüzüne bırakmış. Biri çiçeklerin büyümesi için renkli ormana. Biri yağmurlu oyunu çok seven 3 arkadaşa. Biri de bu masalı dinleyen ve yoldaki su birikintisinde zıplamayı seven küçük arkadaşım sana. İyi uykular, tatlı rüyalar.